লিখা আছে, বুজিছে? এইটো কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত পুৰা আমাৰ। কেলে এতিয়া যে আপোনালোকে এনাউন্সমেণ্ট এইটো কৰিছিলে, হাইকোৰ্ট জজত লিখা আছে নেভাঙিব বুলি, হয় না নহয় এইটো কথাটো? কেলে ভাঙাই আছে? এটা হাইকোৰ্ট লিখা আছে। হয়, কেনেকে সোমাব? এতিয়া এনাউন্স কৰিছে না, হাইকোৰ্ট লিখা নাই, নুচুব কেনে? কেনেকে চুব? এইটো আমি খান চাব তো, চুব আৰু নাচুব। এতিয়া এনাউন্সমেণ্ট কৈ দিছে, হাইকোৰ্ট লাগে নাচুব কৈ কিনে খুচি খুচি চব চুই থাকিলে নহ'ব তো এনেকা। এতিয়া অহা নাই। To apni khan yate dikhi pa ase, takhan yate maiki khan enia protest kuri ase yate. Asol te enia High Court H yate apni khan dikhi pabo, yate High Court enia likhi na thaka khan to evict nokuro koina enia High Court la etu order naha tak apni khan sabi, etu enia likhi na thaka khan to etu la area khan to sob etia etu final order naha tak evict nokuro koina ase. Hoile takhan yate apni khan yate piche te dikhi pa ase, yate takhan etu excavator khan etia ani na takhan ahina yate bitor te ani, bitor te lui jabole kosis kuri ase, apni khan sai lobi. Moi kiba ekta kobo. Etia moikhan tate para stand hati kena aha tu ki ase? Tahan Autonomous Council la manu para koise, High Court likha khan nachubo. To yate High Court likha ase, ekta chance moikhan bi dise, kote kote chubo aru kote nachubo. Etu chuise koile to kotha beya hobo. Kile takhan nije iman manu osor te etu announce korse. High Court likha khan moikhan nachubo koi. Etu para moikhan wait kori ase. Yate High Court likha ase, etu compound ama khan la ase. Etu wait ama khan bi kori ase, takhan kote chubo, kote nachubo. Kile takhan la hisab para etia ama khan jai ase. Law hisab para jai ase ama khan. Tahan la hisab para jai ase, tahan juntu কৈ আছে, আমি তাহান লা কথা এইটোৱে শুনি আছে। তাহান তো কৈছে এনেকা নকৰিব, তাহান তো কৈ দিব। কালি বি কৈছে, মোৰ লা মতা B high patient আছে, চিৰিয়াছ আছে মোৰ লা মতা বি। এতিয়া বি বিচনাতে গিৰি কিনে আছে। মই বি তাতে মাথা ঘূৰাই কিনে গিৰি যাবলৈ আছে। এইটো মোৰ লা দোকান আছে। একটা মতা আমি মোৰ লা বেমাৰ আছে, বাচ্চা বি বেমাৰ আছে ঘৰতে। এনেকা হৈছে ক'লে বাচ্চা মতা নমৰিব? আপুনি খান চাবি তো, হা? এতিয়া এনাউন্স কৰিছে। তাহান তো কালি আজি এনাউন্স কৰি কিনে আজি তাহান তো ভাঙাবলৈ আহিছে। আমি খান টাইম বি নাই, ঘৰ লগা চামান বি আমি খান ওলোৱা নাই। আৰু ক'তে বোলে ওলাব? আমি খান লগা জাগা এইটো আছে, পুৰণা মানুহ আমি খান আছে এইটো। আজি মহম্মদ আলী লগা নাতি আছে আমি, নাতি আছে, তালা বোৱাৰী আছে মই। পুৰণা। আমি খান লগা জনম জাগা, আমি খান লগা দেশ নাই। 1910 পৰা আমি খান ইয়াতে আছে। ইয়াতে আছে আমি খান। ইয়াতে আছে। হয়, চব আছে, পুৰা ডকুমেণ্টছ আছে, পুৰা অকে ডকুমেণ্টছ আছে। খাজনা ৰচিদ বি আছে আমি খান লগা, এইটো চাল লগা। চব আছে। না, মোখান এইটো পেজটো খুলিব নাপাৰে, ইমান পুৰণা আছে। পুৰণা কাগজ আছে আমি খান, পুৰণা মানুহ আছে আমি খান তো। নাই, নাই, কি কৰিব, আমাৰ খান তো কোচিছ, তাখান হিচাপ পৰা যাই আছে। তাখান চব ওচৰতে এনাউন্স কৰিছে, হাই কোৰ্ট লিখা খান নাচুব। তো মোখান না ৱালতে B high court লিখা আছে। এইটো মোখান ৱেইট কৰি আছে, কেনেকা হ'ব? কালি ৰাতিয়ে তাখান তো কথা পাতিছে, এইটো খান নাভাঙাব কৈ কিনে। আৰু আচানক এনেকা মৰ্ণিংতে শুনি আছে এনেকা কথা, এইটো কেনেকা হ'ব? এইটো তাখান গুণ্ডাগাৰ্দি কৰি আছে, জোৰ জবৰদস্তি কৰি আছে আমাৰ খান লগতে। এইটো তো মোখান ইমান লিগেলতে কাম কৰিবি, তাখান আমাৰ খান ওপৰতে লাঠি চাৰ্জ কৰা আছে, কিবা কৰা আছে। এইটো তাখান ইলিগেলি কৰি আছে মোখান। চিল্লাই কিনে নহ'ব, চিল্লাই কিনে নহ'ব, চিল্লাই কিনে কি কৰিব পাৰি আছে আমি? Itu ja laga to, itu ami khan Supreme Court te case kuri kena ase. Case kuri kena thaka hisab pra kali KAAC khan ahi kena ami khan ke log kurise. Ami khan kuntu court te case ase, itu laga mati tu nochubo koi kena eneka hoise koile ami khan bi cooperation dibo. Kile mane ami khan hodai yate Karbi 40, 50 years pra yate bohi kena ahi ase, itu pra ami khan bi cooperation dibo, eki logot thakibo, enia kuri kena ami khan kali rati fasla kuri kena jaise. Itu bache te tai khan ahi kena ekta plot te ami laga plot against pra case kuri kena ase to. Kali tu itu nochubo koi kena aji ahi kena ami laga room kunta ase, ami laga chuka kun ase, itu choi kena extra ghor thaka khan tu bang dia itu hisab pra ami khan tati pra misunderstanding kura ase. Itia tak ami khan para tak tu samjha ase. Para tak ami khan bi itu duita state laga ase je itu je. Aro itu bridge ase, yate phale Nagaland hoi jaise. Ami khan hodai yate thakibole ase, yate pra by chance yate pra ahibo, yate pra ahi kena law and order problem create kurise koile, Ami khan bi digdar hobo, etu karne para tak to ami khan to both side peace kuri kena, milai kena tai khan ke bi request kura ase. Kali ki kotha kurise, etu hisab pra kuribi. Apni khan bi word ami khan ke dise. Court laga verdict rukhibo koi kena tai khan koi kena jaise, etu hisab pra stick kuribi. 2 tarik te etu ekta result ahibo. Iman tak rukhibi koa tu kali tu okay kuri kena itya tu aji morning etu aha pra. Court laga verdict aha tak rukhibo lage. Ami khan etu koa ase, tai khan accept kurise kali rati na. Etu dag number kunta ase, etu High Court te thaka khan tu kun ke bi nochubo koi kena. Ami laga plot te pasta choita ghor ase. To High Court laga ami laga plot under te ami HC lekhi kena jaise na. Lekhi kena ase. To hoile bi tate kuntu ami room boha ase, ami laga chuka na. Tai khan etu hoi kena ami laga compound te dosra ghor thakise koile. Matlab kali rati kotha hoi kena sob itya etu jamla kura pra ami khan karbor ula ase. Hoile bi apna khan aha dia to ekdum thanks ase. Para tak both side te ami ake koa nishina etu border ase. Yate olop kiba hoi nimte ami khan Nagaland Assam mojot te hoile khali etu nohoi to. Border bishi jaga te ase de. Ekta jaga te kiba ulaise koile sob jaga te ula jabo na. Karbi Anglong khan bosti pra India jamla hoi kena Assam Nagaland bitor te karbor sob jaga te ulaise koile ami khan bi budnam hoi jabo to na. Etu pura para tak ami khan bi koshish kura ase. Media khan apna khan ahi kena enika ami khan ke side dia to. Kiman family total petition mari kena ase? Ami khan 64 petition lekhi kena ase. 64 laga na. To kali aha time te etu khan sob detail kuri kena ase, documents pura tai khan logot te bi ase. Hoile bi ami khan government patta issue kura tu dag number etu issue kure tu na. Nohole ami laga house ekta ase, household hisab pra patta issue nokure tu. Ami laga dag number te tu 10ta ghor thakile bi etu ami laga ghor ase tu na. Kile man patta tu government pra dia tu etu khali ekta house ami laga ghor banabo nimti na. To ami khan laga karbor tu etu ase, misunderstanding ula tu etu ase. Ami khan bi phusla kena kura ase. Itya Nagaland public laga demand tu jetia tak court laga verdict nahibo, tetia tak rukhibo. Ami khan etu koa ase, court laga verdict na. Kanun kya ase, etu court pra kya ase, ami khan etu adhere kuribo. Etu pra ami khan ki ki hole bi council ase, ami khan court opor te bi eku dangor kunu bi nai. Hoi, ami khan sob etu kanun laga ase, to kanun laga opor te kun bi nai. Kanun pra kurise koile ami khan bi cooperation kuribole ready ase na. Etu pra apna khan bi etu verdict tak to rukhi dibi koile bi tai khan etu back Matlab aji KAAC pora kora tu etu jobordosti. Jobordosti etu aha pora ami khan etu nohobo ko ase. Tu jobordosti aha tu aha pale tu etu hole tai khan word rakha nai, etu karbor bishi ula ase tu na. Hole bi enika hoa piche bi ami khan jinika kuri kena etu peaceful maintain kuribo etu. Bridge bhangibo koa pora both side state ahi kena etu karbor shuru hoise tu na. Enika nohobo lage koi kena ami khan etu hi koshish kura ase. Acha, to age morning, age phale tu kunba ghor tu bhangai dise, to takan ki hisab te etu bhangai ase? Etu koa tai khan etu karone, etu age te kuntu bhangse etu kali kotha tu kuri kena jaise tu na. Etu tu High Court te ase, etu tu nabhangibo koi kena kali kotha mila jaise. Aji ahi kena etu bhanga pora ami khan etu jamla ula ase. To court laga state laga public karne, safety karne, both side laga government bi sitting kuri kene bhal pora samjhai kene mamla tu howa tu apni khan bisare ne nibisare? Ami khan etu bisara ase, enika time te ami khan poila bi koi kena ase, hoile bi ami khan Assam te hoile bi ami khan vote lagai de government ke. Enika time te ami etu laga opportunity loi kena Karbi Anglong khan ke bi request kura ase, politician, state government khan ke bi. Enika time te ami khan iman yate Karbi Anglong te thaki kena ase, kanun ki ase ami khan sob mani kena ahi jaise na. To ami khan bi citizen ase, etu ami khan logote enika kura time te tai khan bi ami khan ke save kuribo lage. Etu opor te ami khan Nagaland state government ke bi ami khan ekta appeal ase. Ami khan etu Balijan te khan bosti koi kena etu yate ami khan bohai ase. Hoile bi ami age te koa nishina border tu khali etu nohoi de. Etu nohoi kena pura Nagaland Assam border tu bishi enika bridge khan bishi ase de. Yate pura kiba jamla ulabo, sob border te ulase koile etu state government mojo te bi kiba situation create ho jabo, enika relation thaka bi. Assam government, Nagaland government tu ekdum relation bhal thaka tu etu enika laga incident, choto moto incident pura state government khan yate serious noloi kena enika kiba hole dangor bi ulabo pare. Etu pura kali hearing ase, kali tak etu pura ami khan state government ke bi appeal kura ase, Nagaland state government ke bi morom pura enika tia tai khan pe ahi kena rukhi dibo, etu ami khan laga, etu he ase, ami khan laga appeal ase. Thank you. Enika ase. Etu age te ki nimiti etu kanun kurise word nodia pura etu pura jamla ula jaise to. Tate hangma ula jai pura kiba kura time tu kunba tu kiba hoise bola hoile bi para tak ami khan tu ahi kena etu bi ami khan he fasla kuri dia ase na sob side te kunba tu ami khan leader khan tu kunba tu pathor bi khai kena enia kuri kena. Ami age te koa nishina enika Ami yate Karbi Anglong te ami khan yate thaki ase to. Kunba ahi kena kiba kibi hoise koile piche te ami khan yate pura jabole nohoi na. Yate thakibole ase, ami khan opor te uthibo to. Etu pura para tak situation create nokuribole enika hoile bi tai khan etu ulta kotha kuri kena enika kuri kena tate pura kunba gusa uthi kena enika kurile bi ami khan to risk loi kena ake ti loi kena tai khan nimite ami khan khara kuri kena na etu khan sob rukhai dia ase. To aji iman he ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.